No tuaj mus yawm av xob coj mus rau zaub lawm. Nce pais lawm puag saum lub qhov tsua saum no, siab tsawv thiab na. Txog ntua lawm, neeg mas tuaj ev coob tiag tiag. Hnab tsaj tseem pawg pes lug tej no xwb, ib hnab tseem no. Nce kiag phab no saud lawm. Pib nce kiag taw toj mus na. Coj nej mus saib qhov tsua, qhov tsua Pham Qha no. Teb nce no saud na. Tam no dej tseem nrog. Ces ntu nag ces dej ces ntau sab plaws. Cov qhov tsua, lub qhov tsua no ces lub xuaj plaub hlis puav ua me nyuam ces puav ces coob sab plaws na. Tuaj ntes ces nto hnab tsaj thiab na. Nce kiag qhov no saud lawm. Phab no nce nyuaj tsawv na phab no. Hauv na, ib co tseem nce hauv tuaj lawm. No tuaj muaj ob peb leeg na. Nce kiag phab no saud na. Tab ntej. Pais kiag phab no tod, nce kiag no saud. Yuav tau tua mus txog saud thaij. Nce nto plaws li. Qhov no na, khi tib txoj hmab rau nqaj zeb no mas khov kawg li, rub txoj hmab hauv tuaj xwb. Teb los mus no, tseem nce kiag phab no saud na. Teb nce kiag phab no saud lawm. Coj nej pais saib qhov tsua lawm. Tsaus ntuj saum no ces kab teeb xwb. Tsis tau, tseem nce kiag phab no saud na. Qhov no nce nyuaj tsawv thiab qhov no. Ntshe yuav tau pais txog saud coj maiv thaij dua. Teb txog ntua saum no lawm, dub nciab xwb tsis pom kev li. Thau teeb los kab tso. Tej no mas quav puav mas pawg lug xwb na tej no. Plaub noog, cuag tsi plaub luv no. Neeg tej hmab os. Puag saum no lawm. Lub caij muaj puav ces saum tej saum no ces puav coob tshaj plaws lawm, ib xub nkawj no. Pem no tsaus tsaus ntuj xwb. Tam no yog cov khaub uas neeg txiav tuaj nplawm puav na, lub xyoo no ces puav tsis nyob na. Puav los lub xyoo, puav me nyuam puav thiaj los na, lub xyoo no ces nyob los nyob tus nyuag puav xwb. No ces no puag pem na, pem kuv yeem teeb no, pais puag pem. Ho lub hauv no ces muaj dej nyob hauv no na, ces no dej tseem teev yees hauv na. Ces dej xav mas nrog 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 khov tej yav taub txuab no. No neeg tuaj khawb yawm, yawm av coj mus rau zaub. Tus no dub nciab no xwb, yawm av no, yawm av coj mus rau zaub av xob no cov no. Cov no ces tseem dub nciab no xwb, rau zaub zoo tshaj plaws lawm, leej twg xav yawm ces tuaj lawm, ntawm no tsis cas kav leej twg lawm. Ntau li ntau, tej no ces yeej yog du lug lawm. Tim no neeg mas sau ntawv txaij vog tej tim no xwb. Tej chaw no ces neeg ces tuaj khawb qhov npau nplhi mus nkaus li. Nas khawb xwb, nas twb khawb heev tsis npaum. Tej no thaum ntawd mas siab tshaj plaws na. Thaum ntawd mas tseem siab tshaj qhov no na. Neeg xav muab khawb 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 khawb, tej qhov mus nkaus qhov nas kos rau hauv na. Lub qhov no neeg khawb hauv cov av dub hauv na. Ces yawm cov dub yawm cov daj no los lab yam na. Ces cov daj no ces thaum lawv ua rog ces lawv rho hluav taws hlawv ib lwm na. Tus ntawd Hmoob cov laus thaum tuaj khawb tej no coj mus tua nas tua noog na, av xob tsis tseem av xob ntawm no. Hlawv ces yeej cig plij plaij na. Tej tsam no lawv muab hlawv tag ces nws tsis tshua muaj cov hav heev lawm. Thiab lub qhov no tseem ub ceem tod, neeg xav maj mus khawb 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 khawb, nkag mus khawb tej nyuag av puag tod los lawm. No puag pem, puag pem puag tod deb kawg na, tiam sis pem pais ib leg ces tws na. Tsis coj nej pais yawm av no xwb ces tsuas thaij li no rau nej saib xwb, leej twg xav tuaj yawm av ces tuaj lawm. Yawm nto tuj no yeej tau lawm. Lub xyoo no kev me ntsis nyam na, tiam sis tuaj laib na, tsheb xij ces tuaj laib xas npais lawm.